Qineqqusaarnermilli aallartissaagut. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutissaat Inatsisartunullu qinigassanngortitaat ullumi saqqummiunneqarput. Nunaqarfiillu ineriartortinneqarnissaat ilaatigut qineqqusaarutigineqartussanngorpoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasua siulittaasullu tullii marluusut nipilersuut qineqqusaarnermi atorneqartussaq nippaallugu inngikkiartorput. Nipilersuullu nipangermat. Haluu tamassi, tikilluaritsi. Inuit Ataqatigiinni soorunami qilanaarinikoqaarput qineqqusaarnissami uani qineqqusaarutissatta saqqummiunnissaat. Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittut siulliit 37 ullumi saqqummiunneqarput. Qinigassanngortittut affaasa missaat arnaapput, arnat amerlanerulaanngikkunik. Aqagu siulersuisuunerit naggataarutaasumik taakku akuerissuaat, kisianni maannakkut akuerisaanikut nittartakkatsinniipput takuneqarsinnaallutik. Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaat saqqummiunneqarput, taakkulu ilagaat siullermeerluni Inatsisartunut qinigassanngortittoq Qeqertarsuatsiaaneersoq Hans Henrik Berthelsen. Nunaqarfimmi peroriartorlunga alliartornikuuvunga. Massakkut aamma uagut siunertarivoq illoqarfimmiullu nunaqarfimmiullu naligiinnerusumik ineriaatsimi ingerlatsilernissaa. Nunaqarfinni suliffissaaleqineq akiorniarlugu inuussutissarsiutinik ineriartortitserusuttut pitsaanerusumik pisortanit ikiorserneqartarnissaat ilaatigut qineqqusaarutigaat. Uani amigaatigissutut uagut tikkuagarput tassaaneruvoq siunnersorneqarneq inuussutissarsiornikkut ineriartortitsiniaraanni, namminersorlutik inuussutissarsiornikkut ineriartortitsiniartut assigiinngitsutigut aporfeerarpassui piiarnerisigut aammalu inuussutissarsiornermik aallartitsiniartut siunnersorneqarnerat pitsanngorsarlugu kommunit suleqatigalugu. Nunaqarfinnilu suliffissat amerlineqassappata nunaqarfimmiut nammineq aamma suliffissanik pilersitsinissamut suleqataanissaat IA-miit periarfissaasorineqarpoq. Kajumissuseqarneq ineriartortitsinissamut innuttaasut tassani najugallit namminneq aamma takorloorsinnaassaavaat kinguaariit tullissaat suna maani inuussutigissavaat, suna pisuussut atorlugu maani ineriartortitsissaagut, suna inuussutissarsiorsiut ineriartortissavarput, taavalu aamma soorunami pisortanit tapersersorneqarneq tassani piusariaqarpoq. Aalisarnermik, takornarialerinermik, nunalerinermik imaluunniit aatsitassarsiornikkut suliaqarusuttut pisortanit tapersersorneqarnerunissaat sulissutigerusuppaat. Assersuutigalugu pisuussuteqarpat nunaqarfiup taassuma qanigisaani aamma innuttaqarpat ineriartortitserusuttunik kajumissuseqartunik ineriartortitsinissamut, taava ilaatigut amigaataasoq tassaasarpoq pisortat tapersersuinerat ineriartortitsinermi tassunga. Inuit Ataqatigiinni siulittaasup tullia Juliane Henningsen ualigaa maani pulaartigaarput. Siullermillu aperaarput nunaqarfinni ineriartortitsinissami aporfissat qanoq piiarniarneraat, ima akivoq. Aallaaviuvoq illoqarfiit aamma nunaqarfiit ineriartornissaminnut periarfissaqarluartut, pisuussutit immikkoortuni nunap immikkoortuinut taakku atorluarniarpugut, taamaattumillu kommunini inuussutissarsiornermut siunnersorteqarnikkut pitsanngorsarusuppugut, aamma qimerloorusupparput imminut pilersorneq nunatta iluani kalaaliminernik aammalu aalisakkanik allanillu imminut pilersornikkut qanoq iliornikkut siuarsaasinnaanerluta. Nunaqarfimmi ilaat soorlu ineriartortinnissamut piorsaanissamut periarfissaqanngivissortut, soorlu imeqarniarneq innaallagissiorfiit eqqarsaatigalugit, tamakkua qanoq pineqassappat? Tassa innaallagissamut tunngatillugu oqariartuutigaarput nutaaliorneq aqqutissaasoq, seqinermik iluaquteqarluni innaallagissiorneq, anorimik iluaquteqarluni innaallagissiorneq, aammalu innaallagissiorfeeqqat allatigut nutaaliortut taakkua tikkuarpugut, kisianni aamma qimerloortussaassuarput soorlu piffinni, illoqarfinni nunaqarfinnilu akit assigiinnginneri. Tassaniipput tunisassiorfimmik nappaaniartut qiviaqqaartagaat tassaapput tunisassiornermi innaallagissamut imermullu akigitinneqartut. Tassani naligiinngittoqareermat aamma tassani isumaqarpunga partiit peqatigalugit takussagipput periarfissat pitsaanerussappata nunaqarfinni aamma taava qanoq iliortoqarsinnaava. Nunaqarfiit uani pimoorunniarpasi illoqarfimmi ineriartortinneqarnermikkut soorlu maannakkut illoqarfissuarni sanilliullugit kinguaattoortut oqaatigineqartartut. Tamakkuami qanoq pineqassappat? Tassa una tamakkerlugu una suliaq Nunap immikkoortuinik ineriartortitsinermut pilersaarutaannik aallartereernikuusarput nangikkusupparput pissutigalugu nunap immikkoortut tamarmik pisuussuteqarput aammalu inoqarput piumassusilinnik, taakkua atorluarniarlugit pilersaarut una aamma saqqummiupparput upperalugu illoqarfiuguni nunaqarfiuguni periarfissat taakkua pioreersut atorlugit siunnersorneqarluarneq aammalu kaammattorneqarneq pisortaninngaanniit aamma taperserneqarneq taanna aqqutissaasoq. Juliane Henningsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq.